Moni yes ndalibe plan ya Macheza lero kuma zinkhani zakezo akuti achikoti Nzuma azaka 32 kukasungu Apha mwana wawo azaka 3 akuti zomwe zachitika achikotiwo ayamba ndaka zawo ayamba kumenyana ndaka zawo aja akazawo anyamula mwana wawo azaka 3 yo kumwika pa kunsana kumbereka abambo aja ndewija akazaja kuthawa mwana ali kunsana iwo aja kuona akaza kuthawa kunyamula mpeni akuti phanga knife kuvunga mpeni uja wakhapa mwana ali kumbuyo kuja mpaka nakumupha mwana. Domestic violence. Tikamanena mene timakamba apa masiku apitawo kuti anthu ndeuzi omamenyana ndaka zawo anthu amayankha kumachita makomenti kunena zambanja zisiyeni zambanja zacha ndimene tozimakhalira mapero ake sakhala abwino iyayi apopo ndeu imeneyo singakhale yoyamba ndeu yochita kufika utenga mpeni kuvunga apopo cholinga chake china chokupha mene avunga mpeni amati avungira ndani chifukwa kanapanda kupha mwana ndeu akanapha mayi yake iye akuzitenga ngati ndani kuti ndikukanika kuyankhula chonena chokundisowa kunena kuti anthu akamakwatirana akamadali pa chikondi chake chimakhala cha mtundu wachi chimakhala chili chani ndi chikondi ngati ukutenga mpeni kumuvungira nzako kuti umkhape ndeu zake za mtundu wachi zimenezozo ndeu ngati kufika pa point imeneyo ndiye kuti anthu amamenyana kapena munthu yumayiyo amamenyedwa kumenyedwa zofika ponena kuti munthu kumafika point yonena kuti ndiye kuti amampanga zimenezozo palibe chachitendo ndiye kuti amamugenda amamenya amagwisa ntchito zizida kumukhapa kumumenya kutani sizachilendo ndiye zakhazi kuchitika koma zomwezi zikayankokonda banja kulikondetsetsa kodi banja lokulikonda kuposa mtendere wathu kuli bwino kukhala wekha ndi mtendere wako kumadya kumakhuta kumamva bwino kugona tulo kulota mkudzuka mamawa kusiyana kukhala ndi munthu oti uzikhala nkumanjenjemera kuti kaya lero anditani. Imagine my regret ali ndi nzima yamenewa kunena kuti ndikanangochoka nthawi ijayi chaka ichi chaka chatha mene anandilere muti ndikanangochoka pajapo komanso my encouragement oyipa anthu banja ndikupitirana kamutani osamenya mukampeza kuti alipo amuna mbirimbiri osamenya ananena ndani kuti banja nkumenyedwa mvesa chisoni moyo wa mwana anthu mayiyo adzalira moyo wake wonse chifukwa pamene popo olapa mayiyo samenena kukhala pamudzipo ndi mamuna wachabe ngati amene nangasa anthu kuti mayiwala ndiye udana waso zimachita affect koma this time effect yake ndiyo opsha zatenga moyo wa mwana bamboyo thakati ine sindikuziwa kuti ndeu zanji kumenyana kukwiya kwa mtundu wanji kotenga mpaka mpeni kuipa mtima kwake munthu oyipa munthu wachifamba si munthu wabwinobwino amene yoyoyo umamukonda munthu ummenya tiye kuti kagona basi kucha mamawa basi tatipikire ineyo sindizazimvesesa koma azimayi olazibamba amene akuchitidwa chipongwe ndi azimayi koziso alipo azimayi ena amamenya azimunawo amazuza azimunawo taganizitsani kunena kuti is it worth it taona ndapo mwana wataya moyo wake simathero abwino komanso olopasa khale kuti wina wataya moyo si moyoyi sunga makhale choncho kumazuzika pacha munthu winayi nde nkhani yoyamba ndi imene ya domestic violence. Yachiwiri ikundiganizisa kuti is it even worth kodi anthu tizingokamba nkhani zogwiririra sekulilose zizamba kukhala lero chira advertise kuti nzabwinobwino auti nzimayi wina kwakwiririra mwana nyamata wa zaka 14 anamuyitana kuti tandiperekeze kokatola nkhuni basi mpaka nampasa wapanga naye zachabe kumeneko ampasa gonorrhea pompasa gonorrhea apo tizina kuti sanampasenso matenda ena sanampasa HIV. I think kwina kutayambika maphunziro ana awa mamayi nawa kuzikhala ma classes ena onena kuti ayambe kuphunzira azichita identify kuti ichi nchoopsa awawa kunditera azidziwa kuti pa age yangayi munthu wina wake wankulu kundipanga propose izizi ndi choopsa ndi kugwiririra ndi mlandu kuti it is criminal akhale kuti ana awa tachita sharpen muchita ina yake chifukwa chona kuti izizi zivula za ma generations atsogolo nanga taona ndi mwana wa zaka 14 akhale ndi gonorrhea zoona. So I think maybe kuchitidwe introduce my classes oti ana azichita identify kunena kuti munthu uyu akundipanga groom akundipanga zoyipa munthu uyu ma intentions zake ndoyipa ndipo munthu ukamona kuti akudera utani uthawi komanso kuika kuti uzikachita report mwakuti makoloso mwina tingochita normalize kumakamba zinthu zindi ana kunena kuti ana azidziwa kunena kuti munthu akazapanga choncho udzathawe munthu akazapanga choncho udzanene munthu kumpanga report kuti zimene mwina zichepe ndiye akuti gulu lapita ku Izalayeli anthu apasidwa opportunity yokugwira ntchito sindizoti criteria yomwe amasankha ndi yotani koma kwayamba kumveka maripoti kunena kuti anthu akuchita ku ulesi vuto la zinthu ngati zimene maripoti ngati amenewo atsekereza mwayi wa anthu ena
eti ngani ndione kuti kodi anthu amene amapita usamadziwa kuti akagwira ntchito yanji eti kunja anthu amagwira ntchito kulibe ulesi kulibe kuti ungogona kena kwakulipira pa mwezi. No, they pay you for the work that you do. You have to work. Eti timagwira ntchito, you know, pali ma night shift, pali ma day shift. Maiko ngati let's say ku UK there's dziko siligona. Ngati ena akugona masana ena akugwira ntchito, ngati ena akugona usiku ena akugwira ntchito. The country never dies. Nde tisatsekereze mimwayi ya anthu ena amene afuna kupita kukagwira ntchito ifa chopanga ulesi. Let's just, you know, do the right thing. Akuti tizigwira ntchito as if God is our supervisor. Magwira ntchito mchilungamo kuti anthu ena so apeze buyani, apeze mwayi. Apo tamaliza. Nde munamba kumwamva za Sentinel Island. Sentinel Island ndi island ina yake ili pafupi ndi ku India, koma sili ku India, ili payo kali mu nyanja mu Indian Ocean mucheti ka island kena kake. Kana chitidwa discover kalikali koma anthu sapitako. Ndipo ndikoletsedwa kupitako. Kuli anthu amene amakhalako koma anthuwo amakhala ngati akadali kale no civilization mpaka panopo. Anthu akamayenda maliseche ali ndi amayenda ndi dzimaujeni mabowa ndi aro awo mauta machani zida zawo amakhala moyo wawo kumene koko, ndipo safuna wina aliyense ochoka kunja kutani kubwerako. Azungu anayesera mena anapangira ku Africa, mena anachita konka Africa, India chanchani kuti kungotulukira basi nditi ma gift yeni ndi kugaideni yeni mifuti anthu kutengeka mpaka na kumalandidwa mayiko kumalandidwa chuma iti zimenezo anaziyesera ku Sentinel. Ukangoyesera ku Sentinel amakupha. Ngati wabweresa ma gift amatenga magiftiwo koma amatenga atanyamula mauta awo acha kunena kuti tikutani tikuphani mukangoyesera chilichonse. Angonyamula angolanda magifti anu zipita muchoke pa island pawo mukwere maboti anu muzipita. Ndege olozipeza kuti ndege zikuyenda ma helicopter acha kuyenda musi kunena kuti afuna kujambula kanthu amagenda ndi mauta mpaka na amathawa. Chilichonse ndichosalo amakhala moyo wawo primitive. Anthu akalekale acha opanga chilichonse zakalekale kulibe olomapoto mbali chani ayi amapanga zinthu ngati akadali mkalekale kulibe technology kulibe chilichonse amakhala moyo wawo mera amakhalira. Ma 18 chakuti machani azungu akhala kuyesera kumafuna kuti apiteko amabwererera kunjira ola akapeza kuti wina akana stranded anali mu ship nde yakapezeka umeneko amaphedwa amapha. Aliyese amene ali outside amamutenga kuti ndi munthu opsya ndi danger. Anafika kwa azungu ena ake kale ma 18 chakuti anawavomera ndi kuti afike, koma azungu aja anabapo nkhalamba ziwiri ndi ana awiri akuti kuti akachite civilize abweresanso. Koma atangwachosa pa island paja nkhalamba zija nthawi yomwe zinadwala nkumwalira ndi anangotenga anacho kukatula ndi anacho anakanena kuti azigogo aja atani amwalira anadwala. Sono anthu matenda onse amene ali kuno osaziwika bwino omwe ali timaziwa iwo kulibe. After imfa za akulu awo awiriwo anasinthiratu nolisa lolaso wina aliyese. It actually anachita forbid kunena kuti island iyi asiyeni anthu awawa ayesa akayelekeza kupita kwa matani amaphedwa supitako uyi. Anayeseraso azungu ena kutenga tizimphaso chanchani amangwalanda mphasozo nkwauza kuti zipitani sayankhulaso yamangopanga masaidi asanthu achadzitani adzipita ngati ndo atayandikire nkomwe eti koma kwakhala zaka zambiri kusanapitidwe. Ndiye nyamata uyu John Chow analopemphera kwambiri. John anauzidwa according to mwini wacheyo ambuye anamuza kuti atakwenera kukalalikira ku mitundu yomwe anthu sanalandire kuchauta akalalikire kumene kwakafalise uthenga. Iyeyo ndi atasakasaka anapeza kuti kumene iye akwenera kukalalikira ndi ku Sentinel Island. Anthu akatani akalandire chipulumutso azazafe opanda chipulumutso. Ndi anthu anamuza kuti ku Sentinel palibe amene amataniko amapita tasiyene ya iye amachira so study medicine eti ali ya ndofuna so ndipitise mankhwala kumeneko angawina akana ndandaulira kuti anthu akudwala ndifuna ndipitise mankhwala ndifuna ndikaphunzise ndikatani anthu akachangamuke kuchachana analimbikira right amadziwa kuti nkoletsedwa kuti munthu usapite koma iyeyo mukupemphera kwake ali ya anthu akalandire ambuye kumeneko. Anatani anamba panga study kuti angatani kuti apite kumene kuchako opanda vuto lililonse. Anamba mapita maiko ena kumaona kuti atani kumakalalikira kutani mpingo wawonso machita encourage zotani zofalitsa uthenga wa ambuye. Ndiye uja ananyamuka anazemba anapita kadera kufupi ndi ku Sentinel kuja nkumagaza kuti ndikakafike ko bwanji ku Sentinel kuja kuti ndikalalikire. Ndi anapezeka kuti amadziwa kuti nkoletsedwa analemba mudale mwake kuti ine ndidzoti nkoletsedwa komano mzimu wanga ukundituma kuti ndikwenera kukalalikirako kumeneko kubasi.
nde a John anapeza kuti anapeza anthu alokolo amene anali ndi maboti nkuwapempha kwalipira nkabisira kuti chani munditenge ndifuna ndipite ku Sentinel. Ndi anthu achalamuza kuti ku Sentinel ndife tomwe sitingapiteko. Tikapita akatipha ndanapasa $350 kuna kuti chabwino simukafika niye mukangundisiya panjira pena pake m'madzi ndikasambira ndikafikako. Anthu aja chabwino nanga wapasa ndalama anamtengadi anakamusiya pena pake chapafupi anadumphira m'madzi muja ndikusambira ndikukafika pa Sentinel paja. Anthu apase atatenga mphaso zake pamenepo kuti akanyengerere ndi mphasozo kuti awalalikire. Anatulusa Bible, anthu aja anatenga mphasozo iye anatulusa Bible. Atatulusa Bible mwana wina anangobwera kumufungira ujeni aro uda nde uda uja unammenya patima koma anatanyamula Bible. Nde uda uja unamenya Bible iye uja mkono uda pasipokhala mkutani nkuthawa. Anathawa anadumphira madzi nkusambira ndikuwakwera boti. Ina anthu aja anakundikirira paja anakana paja kukalowa. Koma atakhala nawo nati ya ineyo mzimu wanga ukunena kuti ndipite ndikalalikire basi. Anthu aja inu mesa anakulasani ndi uda mwangopulumuka kunena kuti uda wamenya Bible mukanafa ali ya ineyo uthenga ndikuyenera ukatani kukalalikira basi. Anamtenganso anthu aja anakasiya pomwe paja anasiya paja anasambira pamene paja kupita anthu aja basi udikirira nakhala chakuti ali nkumayang'ana kuti kuti zotani. Anangofika atu a John Cheni aja ali ndikufuna ndidzalalikire uda winanso this time anamlasa anamupha. Anthu aja apaboti paja anakhala paja anali patali kumangonerera. Anthu aja kumachira kwaona akukumba anakumba anamuyika mamu anamugwirira as a sign, as a warning kukhala kumachira gadi kuti wina alesa asayerekeze kubwera kuzatani kuzafuna kumfukulako. Nero wina alesa asayerekeze timakaniza bwera kunoko kaya muli nzolinga zanji kunoko sumbwerera kubwera. Ena anapita ndi ma helicopter awo kuwesa utana anavungidwa mauta anathawa zinathera pomwepo. Anango dziko la India linango nati ife tinaletsa kubwera kuchini kuko anthu ako kusasekerera munthu akuti mukapita mumapitisira kwa matenda mumapitisira kwa zovuta. It is a very undiscovered island. It's discovered but not discovered. Siziziwika kuti kuli anthu angati anthu sazoti kuli anthu angati kumachitika zotani kati awo ndiyo tani palibe amene amadziwa chifukwa choti palibe amene analoledwa kuchita infiltrate kulowa kuti akadziwe kuti kumachitika chani. Island imeneyo ndi yapayo kama panga zawo. Linakala buku la chichewa mu literature la chichewa tikoza kukuchira kuti kusapitika kweni kusapitika koma John chimwe wawo unathera patipo pamene popo kwa ineyo ndikoza ngoti kunali kusowa mzimu wa nzeru. Sichiti chonse chomwe mayenera kupanga yayi kunena kuti anthu akudena malamulo kuti usapite kuko akakuphani kodi iwe ngumapitako. Anachita mwayi koyamba anapulumuka koma iyayi ndibwerera basi. Ndi imene ina nkhani ya John ndi ku Sentinel Island kuli ndithu mzinda umene umapanga zake ndipo anthu ndi osangalala amakhala mapanga zawo timaphe ndipo salola wina aliyense kuti achite colonize kapena kwaso isantendere ziko mwapi.